Demat deoc'h adon nemat en 3D video gouezlet da veurs. An teleskopoù egor zo bet ur baz en genta evit ar sellout an astro hep skoil an atmosferen. Met evel just, e vefe gwelloc'h mont beteg ar blanedenn ruz evit gouzout hiroc'h diwar e fenn, evit klask rodoù eus ur vuhez bet, ha d'an ebeuta evit klask pentroad d'ar maout. Abaoe ar bloavezhioù tri-ugent ez eus bet muioc'h eget daou-ugent ket fridi evit ar sellout meurzh ha dost, met un hanter an eo o deus c'hwitet war o zol. Kent a gwech ma oa bet studiet a dost ar blanedenn ruz a oa bet e 1900 a tri-ugent gant ar santerez mariner pevar. Ket fridioù lies seurt e doa. Kemer fotoioù evel just, met divez kaoutitouroù diwar ben er atmosferen, gwelat musulioù tolz meurzh hag hini al loar, musulia ar c'hementaat poultren gosmek, musulia mez gwarellek meurzh ha me war me. Ha setu a c'henta foto kemeret gant mariner pevar. Daou foto war nugen zo bet kemeret en holl. Varno e c'heller gwelout ez eus kalz kraterio war gore meurzh. Ouz pense e oa bet musuliet ken tanav eo er atmosferen. Ken yen eo da noz. Kanderez din d'an zero memestra. Dizoloet e oa bet ne deus ket meurzh sur mez gwarellek evit gwarezi an ei ouz skinou yonaus an eol. Ha ben ar fin eo ur blanedenn a-den d'un dezerz. Evel just, kentor eget tremen ebioù ar blanedenn ruz eo gwelloc'h Prada warni, kemen a gober. Gret e oa bet e 1900 a tri-ugent gant ar program Viking. Daou e gorlez tre oa, envel mik an eil ouz e gile, Viking unan a Viking daou, pep a zioulodenn, ur troer hag ul leurier. Petra eo ur troer, ur benveg hag ar gel tro en dro d'ur blanedenn, ul loarel ma karet. Kefridi ar troerioù se a oa fotografi a meurzh evit sevel e garten glok eus e gorre. Evel evit mariner e oa diez lakat an daou leurier da brada war gore ar blanedenn. Dre me o tanav an atmosferen ne ket ken efedus an ar zlammou. Unan a oa bet implijet koulskoude evit gorekat ar gwezadenn, met red e oa implijout kefluskerioù evit Prada a red e oa en ober en doare emren, rak pellman meurzh diouz an douar. Kas urzioù dre skinou radio a gemer re a amzer. Miliadoù a fotografi ou brav a resis so bet kemeret gant an daou leurier. Arnaud Vau e oa e leurierou evit diel fennoz tandilionnoù da stumet gant brerio koublet, evit klaskavout roudou kimiek eus ur vuhez kuzet dinan an douar. Ur spi e oa bet, met a ben ar fin e oa ket ar skiantourien evit kadarnat. Hag e pa dugen vloaz ne oa bet kaset ar diving ebet war meurzh. Ha setuni e 1900 a pevar ugent, dero ur gefridi all, Mars Pathfinder. Ber aval eo ar veaj betek meurzh, met c'hwer miz memestra, ha disinvel e oa an doare da brada. Un arzlam a oa bet implijet evit gorekat ar gwezadenn, evel evit Viking. Met un skoet termek a oa evit gwarezi ar binvioù douz an tomadur krouet gant ar frotadur gant an atmosferen e pa d'an disken. C'hwezet e oa bet mellou tro-dro da leurier, kefluskerioù a oa ivez evit izelat an tiz, c'hoaz, ha neuze al leurier a oa bet lezet da gweza, gwarezet gant ar mellou evet gant er bagou. Evel just en doa al leurier kalz binvioù evit ar sellout e endro. Met un evezenn ti oa, ur rover, ur c'harbet gwez da er gerzout trovar droioù al leurier, kemer fotoioù, ha dielfen ar vein hag al leur gant ur spektrometr. Dielfennet e oa bet ivez ar boultren en atmosferen, musuliet e oa bet ar oad atmosferel, ar groezverk ha tiz an avel. Diwar studiañ ar vein ez eus bet gwelet splant e oa bet tom avalc'h ar blanedenn veurzh gwechal peogwir e c'hale an dour redek warni. Pez ez iskouez e oa bet e c'hendro kalz gwelloc'h evit ar vuhez eget bremañ. Goude bezañ pradet war veurzh, ruiliet warni, setu ur baz en nevez, di brada di warni.
Gwarezet e oa perseverance gant ur skoet termek ivez, hag o reket e gwezadenn gant un arzlam. Met dizevel e oa e zoare da brada. Da genta e oa bet distaget diouzh an dioulodenn eus ar skoet termek. A lakaet e oa bet goustadig war al leur gant ur mekanik a oa ege fridi nemeti. Ha setu a rover perseverance prest er gerzo de drovar droioù, kemer fotoioù, musuliat tiz an avel, da stum titourou gant spektrometrou ha me war me. Gelout a ra perseverance kleuzia gore meurs evit dastum standilion nou, karotezennou evel a lavarer, laket e bouestou metal hag a vo kaset an douar diwezator evit bezan diel fennet. Adremeo pal ar gefridi ka avout roudou ur vuez bet e oa bet dibabet prad a war ur chater ma oa bet dour gwechal war un delta zoken evit kaout muioc'h a chans c'hoaz. Un evezential e oa, Ingenuity, ur vris a skellig, un drone ma karit, hag evit ar vech kenta en istor map den eo deuet un ardiving nij a ben da zibrada di war ur blanet an all. Setu ur gwir video eus ar c'henta nijadenn, filmet gant ar rover Perseverance. Un tolker eo. Red eo d'an drone bezañ emren, a diez eo nijal en an atmosferen kentan ao. Setu perag eo a bet savet un ardiving skan gant div vistro bras kennañ o bannou hag a dro buanoc'h eget boaz evit ken pouezañ an diouer a erwask. Red eo tala ouz yenijen an noz ivez. Sonjet ta. Dioud rederen eus an energiez kemeret gant ar c'helioù photovoltaik a vez gwezlet da domañ an ardiving da noz, deant da c'heloù mon endro diouzh ar mintin. Hag an nijadennoù ne badon ket pell. Diwar a roadennoù da stumet gant an arnodoù-se e vo empentet bris a skelloù brasoc'h gant muioc'h a vin vioù skiantel e barz evit kefredioù nevez an dazont. Hag evit echui, selaouant trouz an nijadenn kemeret gant mikroioù Perseverance. Evit ar vech kenta e c'hellom klevout ur son deuet eus ur blanet an all. Setu, echu an abadenn, mankout a ra ur bern trao, met klasket meus dibab ar pazennoù poezusa, a neket echu istor er gerzh meurs, kaset evo robotoal, a tud un dez benag, diesor evo am avestud war veurs, evo ur banniel gwennabu, se zo sur, bretonet zo e pepler. Er videoman em eus komzet eus an ardivinkoù dristol, red evo din en rolla ur videoal, evit ober un diveradenn eus ar pezh a ouzon bremañ, diwar ben meurs hag e ristor. Diwezhator evo gret. Kenavo!